22-kishrayonǵa mirát etemiz. Tayın úy, tegis úy. Tegis úy deppen ǵoy, tegis kvartira boladı. 16-dom, joldıń boyı, Paynet dom deydi eken. Mine, usınday ájayıp tazalıq buwını menen baslanadı. Ájayıp, ájayıp, ájayıp. Bul tárepte ıqsham bir asxanası boladı. Eki xanalı kvartira. Úshinshi etajda jaylasqan, hújjetleri saz eken. Ayırım zatları qaladı deydi. Soǵan qarap, ózlerińiz áste-aqırınlıq penen kelisip, tanısıp ala beresizler. Bul tárepte bolsa keń bir balkonı boladı. 93 kodı menen 0901933 nomerine baylanısıw arqalı siz satıp alıw imkaniyatların kórip shıǵasız. Sonday-aq, 93 kodı menen 6012008 nomerlerine baylanısıw arqalı da siz satıp alıwdıń barlıq jolların kórseńiz boladı. Bizden uzaqlaspań, jaqsı-jaqsılarınan, maqullarınan usınıs etiwde dawam etemiz. Saw-salamat bolıńızlar.